natin dumaan sa Kennon Road. Subukan lang natin.